Football match nainani hinai khorokja chakra bumu Biralal Jamatia OMOR Sokya Birino Romprewei Tai Yagulo Nogotuboi Phalnani planning Kaika Biralal Jamatia Bini Bihig Bai Borok Kok Tanja Kaye Aburino Lengmani Bitirok Chariwoi Nogotubui Faika Wanazame Koktuma Kai Haise Lukuro Dolai Hankoni Komolpur Eba Salema Thanani Bisingo Khopjak Katalutma Amjaini Buku Khoroksa OMOR Sokya OMOR Angano 14 year 14 বছর Chakrani OMOR Angano 55 year Khela nainani hinai aburino tubui phaimani koktuma phiaba boron tai khela naisinai tubui phaika Biralal Jamatia mungai or chakra lupcha rompre bai bolongo tlangai olo tubui phaika bini nogo phai sapaika bihik bai kok jukti na laikha aburino phalnani hinai bono lengmani bithiro chariwoi kathangsimina toni risiwo noka salnai romboi rompre mani yagulo Burini nog nukuni borok rutukmani yagulo soimanka Biralal Jamatia khela nainani hintalangai biang wajani tlang thangka hanoi naitugoi kubuino manka bini nogono o OMOR Sokya bukungno ulo OMOR Sokya bukungno nogotubui phaimani yagulo kamini borok joto pal khiye Biralal Jamatia no police bai rom linani eba case mamla khainani wansuk laika kokchap laika yagulo police ni oro thanawo mamla khaijaka parawo boni majra krak bennani bagai salaima jora thangui soika police bo haino tai koktuma thumnai robo thangui sogaika koktuma thumnai rongni buskango eba police rongni buskango lengai Chengra khai phonuka Biralal Jamatiani bihik je oburi OMOR Sokya no phalnani planning khainai busaibai kunoi miliwoi yagulo Biralal Jamatiani bihik nobo busaibai baksa kogotongo oburi no phalnani eba buthanani amai hini no wansugai police romoi tugui faika mati mungno cherei jai ke saikhanarika kok mumathumnai roni buskango Burini nog nukuni borok khanai nei di chimi mangpiliwa gotana hile bornog ni football nayani hinai binano no sawai thangapo binano no nogo sawai thangata nano ang football naya thanga do hinanga aw hini binano go hintong ka pungge no bini buma song phayo dina chi nogo nge thaijuk tongo thaijuk khagoi lo hopai di hinai binano lutuk phum gai no mandi ata kurui nge chungbo nogo phayano hinai tongkha lutuk dia beresi berai tongkha ba phayano hin tongkha ge uro khaino mai nogo phaikya kurui hinenge tongsi tu hin tonga kai no bini buyung te masa tongo u jagani bini ani bahanok jungu tabo ngai bore bono ni hinkapu nung nogo thande yong ni nanu song phaina po hinai bokai sai karang khapu nge bo thangdia tongkha nge no hi angbo yong ba khadui thanchi ne football ne hi thangai no lamo marai khapu bobai lamo marai khata thangoi hi kintu boro bo tarangya lamo thang marai kha ngai thangka o jaga bo tongma kana basai tongkhapu basai tong hangai no biang bolai thangga sai mandia bobo nge bobo lutuk nai khapu lutuk nai kono nogo phai su paikya salu nogo da phaikya hinoi nge phaya ko brai hin saka nge no ani amate ha thamka nge no bo thangoi mayang phai ka te sa nogo nge nang te sa thamka sai ri phajingo sapta rog baji khano samoyo thangbo mandia ta maya hangai no obo je bono trang khanai Biralal Jamatia boni nogo dwal tarali jak nge upru ka ang sonde hong khata ani amano saka ama utui bobo no koro hinge bobo koro hingai bok da boro ruba thangka tam bangkha ni tongkha do wan sugo tong nai kha tam bang no sai mi ya hinoi tengai no ang thigana rok nai hinoi ang thigana nai hin thangka thigana rok nai ri phekya thigana nai ri phepka no thigana nai sabu kustangya tongu borok kana kine no ni sauta ge no suju tin da je oboni ko khasu tin ta bu obo botaring gotana ro obo ka shonibar dini ta football thuma dini shonibar ni tana Kai nungkai bini tam kalai kya? Angkai bini ayung. Kai o
어머니 OMOR 그 보스롱 가스라니. 14 저도록 다나. 응. 인가에 아인 거 딸랑 탕가다 팔라 힌데 딸랑 나. 팔라 힌데 따랑 땀 힌 따랑 어버도 앙도 사이미야 버럭도 사이미야 팔라다 따랑 갔다 안바고 따랑 하버도 사이미야다 이게 우리 가나마가 되기자 가나가 버러 마타이 마마니 동고 아로 둡 성만 힌데 따랑고 힌데 사이 카나지고 인가에 거터만 비심티 중 사이마노 기차람 프레스럼프레 버클라이케노 어버 고이다. 아볼레 구로이 아보록레 구로이 কিন্তু 따랑 폴레 기자 약록로 뭐 서동이 따랑 탕가고 땀니 바게 딸랑 아버가 사이마야. 이 아보록레 사이미야 근데 우리가 가나가 버럭 둡 성만 이바고 따랑고 힌데 가나고 마타이 마마 자가 둡 성만 힌데 따랑고 힌데 사우다 롬프레 수베니 거블레 구로이 아바헬록레 구로이 কিন্তু 따랑 포기자 비앙고 딸랑 아버 보자가 딸랑 비앙고. 양고 텔레무라 파징 히네 카나고 프로토 게 텔레무라 파징 트랑고 힌사 카나고 가이 군 가이 송홀라이야 아니 바바 성고 탕가 타나럭도 또 포틴 탕바게 근데 텔레무라 거래프 텔레무라니 땀시 힌가마 빠라니 뭐 미링마랑 빠라 탕가로 고래 이게 보래 캔데 어러니 캔데 엄비고 소이게 이게 바이게 많이 개탕. 엄비고 trăng tham ăn jaga hình nó ở jaga này bố rồi phun nó number nó có sát song ba con song cái phun nó khai lấy con nói cọc sarai ya con nói ung lại cái cái bài anh nó sao nó có sarai về cọc sai này thì hình sao cái anh cọc sai ya hình sao cả bài nó anh cọc sai đi hình nó có sarai ở đây curi khai hình sao bữa cái anh sao nó sao cả sao rồi sarai tôi ra này curi cái thấy cái nó anh bài sao có bài cọc sai này thì hình nó sarai về cọc sai này thì hình sao bin thằng ấy number tổng tham nó sung lại cái nào phải sai 탕고 숭고 꼴 해가이노 이거 사성은 타나니 브로그는 로가 거는 롬 가히니 카나우다 아무것도 탕이야로 앞뒤 꼭다 너 닌 신이 뭔가 닌 뭐? 아니 뭔가 이로 섞었나 대보마 너 아건 한번 니니 영 너너 땀니 버거 딸랑 아자가와 ano borok tlang na hinay tlang thangka ang phunbor khelan na ya thamani ni hinay tlang thangka ano cái nung sai jaman apro bono talang tham pro sa chalo nung kono sai jaman na sai mia no kono mungsa ta sari kha apro to sari ya cái nung tam sai malia sa apro borok pothom sari ja kana cái no obsa khan sai miang thang ka jeep rok sari ja cái nó ni yong kono mungsa cha ka khai ka ni shori ro tas da khai ka